Porf. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Krukku. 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 Halda. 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 Umferð. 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 Vinna. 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 Neita. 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 Síðan. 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 Meðan. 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 Hækka. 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 Borð. Borð. Annað hvort. Annað hvort. Krukku. Krukku. Halda. Halda. Umferð. Umferð. Vinna. Vinna. Neita. Neita. Síðan. Síðan. Meðan. Meðan. Hækka. Hækka. Leiðtogafundi. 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 Tuckling. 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 Kedja. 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 Útskýra. Útskýra. Útskýra.
Útskýra. Dýfa. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Núverandi. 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 Þjálfari. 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 Mála. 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 Meðlimur. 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 Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Tökkling. Tökkling. Keðja. Keðja. Útskýra. Útskýra. Dýfa. Dýfa. Benda til. Benda til. Núverandi. Núverandi. Þjálfari. Þjálfari. Mála. Mála. Meðlimur. Meðlimur. Íta. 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 Tefja. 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 Pennavinur. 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 Kjúklingur. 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 Einfalt. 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 Alinn. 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 Þreyttur. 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 Enda. Enda.
Enda. Enda. Frekar. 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 Festi. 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 Ita. Ita. Tevja. Tevja. Pennavinur. Pennavinur. Kjúklingur. Kjúklingur. Einfalt. Einfalt. Alinn. Alinn. Þreyttur. Þreyttur. Enda. Enda. Frekar. Frekar. Festi. Festi. Svan. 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 Menning. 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 Alltaf. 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 Mikið. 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 Dýfa. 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 Ríkisborgari. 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 Busta. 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 Spilla. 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 Armur. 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 Ræðu. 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 Svan. Svan. Menning. Menning. Alltaf.
Alltaf. Mikið. Mikið. Dýfa. Dýfa. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Busta. Busta. Spilla. Spilla. Armur. Armur. Ræðu. Ræðu. Skrifstofa. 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 Hringrás. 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 Flytjanlegur. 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 Reynsla. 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 Fótbolti. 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 Veðurfar. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Áhrif. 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 Þunglyndi. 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 Dagatal. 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 Skrifstofa. Skrifstofa. Hringrás. Hringrás. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Reynsla. Reynsla. Fótbolti. Fótbolti. Veðurfar. Veðurfar. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Áhrif. Áhrif. Þunglyndi. Þunglyndi. Dagatal. Dagatal.
Setning. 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 Mannfjöldi. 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 Hrópa. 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 Saga. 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 Píanóleikari. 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 Fullkomin. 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 Clair. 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 Perdast. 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 Hvergi. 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 Ótrúlegt. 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 Setning. Setning. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Hrópa. Hrópa. Saga. Saga. Píanóleikari. Píanóleikari. Fullkomin. Fullkomin. Gler. Gler. Virðast. Virðast. Hvergi. Hvergi. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Almennt. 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 Sæti. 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 Mila. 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 Kera. Kera. Kera.
Gera. Trommur. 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 Ski. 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 Samuð. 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 Hestur. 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 Olusk. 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 Telja. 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 Almennt. Almennt. Sæti. Sæti. Míla. Míla. Gera. Gera. Trommur. Trommur. Ský. Ský. Samúð. Samúð. Hestur. Hestur. Olusk. Olusk. Telja. Telja. Búast. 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 Frí. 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 Vináttu. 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 Gangstétt. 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 Jarðskjálfti. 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 Hugur. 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 Byssu. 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 Heiðursmaður. Heiðursmaður.
Heiðursmaður. Heiðursmaður. Fljótt. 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 Fallara. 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 Búast. Búast. Frí. Frí. Vináttu. Vináttu. Gangstétt. Gangstétt. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Hugur. Hugur. Byssu. Byssu. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Fljótt. Fljótt. Fallara. Fallara. Grínisti. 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 Ráðlergja. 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 Hált. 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 Gráðugur. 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 Skemmtilega. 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 Stúdíó. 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 Sjálfstæði. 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 Dýrmætur. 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 Menga. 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 Langt. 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 Grínisti. Grínisti. Ráðlergja. Ráðlergja. Hált.
Hált. Gráðugur. Gráðugur. Skemmtilega. Skemmtilega. Stúdíó. Stúdíó. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Dýrmætur. Dýrmætur. Menga. Menga. Langt. Langt. Ráðgáta. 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 Máttur. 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 Aðdáandi. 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 Vekkur. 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 Bambus. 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 Þó. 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 Svindla. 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 Tapa. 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 Spegill. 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 Samskipti. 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 Ráðgáta. Ráðgáta. Máttur. Máttur. Aðdáandi. Aðdáandi. Vekkur. Vekkur. Bambus. Bambus. Þó. Þó. Svindla. Svindla. Tapa. Tapa. Spegill. Spegill. Samskipti. Samskipti.
Lögfræðingur. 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 Keppni. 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 Heiðarleiki. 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 Bráðna. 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 Haf. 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 Flugvél. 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 Visku. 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 Verski. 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 Ís. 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 Álfur. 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 Lögfræðingur. Lögfræðingur. Keppni. Keppni. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Bráðna. Bráðna. Haf. Haf. Flugvél. Flugvél. Visku. Visku. Verski. Verski. Ís. Ís. Álfur. Álfur. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Blindur. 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 Umönnun. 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 Metra. Metra. Metra.
metra múrsteinn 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 aðgerð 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 mótmæla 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 cross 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 reiðufé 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 eyðileggja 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 ýttu á ýttu á blindur blindur umönnun metra metra múrsteinn múrsteinn aðgerð aðgerð mótmæla mótmæla cross cross reiðufé reiðufé eyðileggja eyðileggja verða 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 skipun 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 fyrirgefa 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 erlendis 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 show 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 gerir ráð fyrir gerir ráð fyrir gerir ráð fyrir gerir ráð fyrir heila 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 bjóða bjóða
Bjóða. Bjóða. Fjarlægð. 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 Vitur. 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 Verða. Verða. Skipun. Skipun. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Erlendis. Erlendis. Sjó. Sjó. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Heila. Heila. Bjóða. Bjóða. Fjarlægð. Fjarlægð. Vitur. Vitur. Ljótt. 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 Rólegur. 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 Segura. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Flugvöllur. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Dýrst. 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 Lest. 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 Sjastniðin. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Ljótt. Ljótt. Rólegur. Rólegur. Sigura.
Sigra. Nú þegar. Nú þegar. Flugvöllur. Flugvöllur. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Dýrst. Dýrst. Lest. Lest. Sérstniðin. Sérstniðin. Skiptast á. Skiptast á. Kvöldmatur. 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 Raflaða. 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 Hörmung. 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 Tilraun. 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 Stríð. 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 Píramída. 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 Tegund. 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 Þakka. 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 Belti. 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 Biðja. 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 Kvöldmatur. Kvöldmatur. Raflaða. Raflaða. Hörmung. Hörmung. Tilraun. Tilraun. Stríð. Stríð. Píramída. Píramída. Tegund. Tegund. Þakka. Þakka. Belti. Belti. Biðja. Biðja.
Stöng. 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 Tól. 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 Rött. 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 Nema. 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 Vista. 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 Vindur. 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 Framleiða. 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 Skrifborð. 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 Einmana. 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 Gjöf. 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 Stöng. Stöng. Tól. Tól. Rödd. Rödd. Nema. Nema. Vista. Vista. Vindur. Vindur. Framleiða. Framleiða. Skrifborð. Skrifborð. Einmana. Einmana. Gjöf. Gjöf. Byrja. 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 Stela. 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 Dómari. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram.
Halda áfram. Trúa. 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 Hátíð. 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 Kerfi. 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 Mataræði. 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 Sérstakt. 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 Vaskur. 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 Byrja. Byrja. Stela. Stela. Dómari. Dómari. Halda áfram. Halda áfram. Trúa. Trúa. Hátíð. Hátíð. Kerfi. Kerfi. Mataræði. Mataræði. Sérstakt. Sérstakt. Vaskur. Vaskur. Kaffihús. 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 Brútt. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Óhreint. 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 Hverfa. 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 Baðherbergi. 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 Gröf. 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 Skáldskapur. Skáldskapur.
Skáldskapur. Skáldskapur. Fána. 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 Vel. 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 Kaffihús. Kaffihús. Brútt. Brútt. Átta sig á. Átta sig á. Óhreint. Óhreint. Hverfa. Hverfa. Baðherbergi. Baðherbergi. Gröf. Gröf. Skáldskapur. Skáldskapur. Fána. Fána. Vel. Vel. Athöfn. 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 Silfur. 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 Postkort. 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 Revja. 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 Östur. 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 Undra. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Skíði. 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 Auka. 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 Framtíð. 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 Athöfn. Athöfn. Silfur. Silfur. Póstkort.
Postkort. Ryðja. Ryðja. Austur. Austur. Undra. Undra. Ein leið. Ein leið. Skíði. Skíði. Auka. Auka. Framtíð. Framtíð. Byggir. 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 Sími. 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 Æðislegt. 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 Skin. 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 Bjarla. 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 Milljónir. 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 Lágt. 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 Staðreynd. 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 Framkvæma. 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 Uppskeru. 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 Byggir. Byggir. Sími. Sími. Æðislegt. Æðislegt. Skin. Skin. Bjarla. Bjarla. Milljónir. Milljónir. Lágt. Lágt. Staðreynd. Staðreynd. Framkvæma. Framkvæma. Uppskeru. Uppskeru.
Breiður. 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 Tónlistarmaður. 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 KM. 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 Fara. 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 Lána. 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 Tungumál. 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 Varla. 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 Styttu. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Bíta. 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 Breiður. Breiður. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. KM. KM. Fara. Fara. Lána. Lána. Tungumál. Tungumál. Varla. Varla. Styttu. Styttu. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Bíta. Bíta. Formi. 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 Snjallt. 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 Skemmtun. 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 Hjarta. Hjarta. Hjarta.
Hjarta. Vegna. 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 Mæla. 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 Stigi. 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 Rigning. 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 Mistakast. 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 Átak. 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 Formi. Formi. Snjallt. Snjallt. Skemmtun. Skemmtun. Hjarta. Hjarta. Vegna. Vegna. Mæla. Mæla. Stigi. Stigi. Rigning. Rigning. Mistakast. Mistakast. Átak. Átak. Fortjald. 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 Veggfóður. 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 Samfélag. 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 Aska. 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 Átt. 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 Orsök. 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 Því. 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 Aðskilja. Aðskilja.
Aðskilja. Aðskilja. Heill. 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 Útlendingur. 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 Fortjald. Fortjald. Veggfóður. Veggfóður. Samfélag. Samfélag. Aska. Aska. Átt. Átt. Orsök. Orsök. Því. Því. Aðskilja. Aðskilja. Heill. Heill. Útlendingur. Útlendingur. Erfitt. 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 Útsýni. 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 Pop. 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 Ljúga. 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 Bleikur. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Fáir. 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 Elskaðir. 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 Aftur. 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 Guð. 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 Erfitt. Erfitt. Útsýni. Útsýni. Pop.
Pop. Ljúa. Ljúa. Bleikur. Bleikur. Skammast sín. Skammast sín. Fáir. Fáir. Elskaðir. Elskaðir. Aftur. Aftur. Guð. Guð. Jarða. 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 Fjórðungur. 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 Strönd. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Bekkjarfélagi. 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 Blautur. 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 Sterkan. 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 Dómi. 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 Ásamt. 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 Til. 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 Jarða. Jarða. Fjórðungur. Fjórðungur. Strönd. Strönd. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Blautur. Blautur. Sterkan. Sterkan. Dómi. Dómi. Ásamt. Ásamt. Til. Til.
Flug. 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 Setningu. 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 Borga. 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 Hlutfall. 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 Titill. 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 Önd. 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 Frjósum. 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 Leið. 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 Kex. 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 Umslag. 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 Flug. Flug. Setningu. Setningu. Borga. Borga. Hlutfall. Hlutfall. Titill. Titill. Önd. Önd. Frjósum. Frjósum. Leið. Leið. Kex. Kex. Umslag. Umslag. Thak. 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 Björt. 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 Þungur. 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 Öld. Öld. Öld.
Öld. Dalur. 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 Flóð. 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 Stutt. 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 Skófur. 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 Lyfta. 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 Draugur. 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 Þakk. Þakk. Björt. Björt. Þungur. Þungur. Öld. Öld. Dalur. Dalur. Flóð. Flóð. Stutt. Stutt. Skófur. Skófur. Lyfta. Lyfta. Draugur. Draugur. Sauðfé. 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 Kenna. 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 Baka. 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 Þögn. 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 Ákveða. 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 Á. Á.
Á. Á. Lúa. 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 Meða. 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 Sauðfé. Sauðfé. Kenna. Kenna. Baka. Baka. Þögn. Þögn. Berg. Berg. Stíl. Stíl. Ákveða. Ákveða. Á. Á. Lúa. Lúa. Meða. Meða. Stormur. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Hvorki. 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 Frelsi. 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 Fjársjóður. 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 Fest. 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 Endurnotkun. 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 Uppgötva. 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 Fangelsi. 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 Turn. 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 Stormur. Stormur. Fyrir utan. Fyrir utan. Hvorki.
Forki. Frelsi. Frelsi. Fjársjóður. Fjársjóður. Fest. Fest. Endurnotkun. Endurnotkun. Uppgötva. Uppgötva. Fangelsi. Fangelsi. Turn. Turn. Blása. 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 Sofandi. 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 Námskeið. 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 Eigandi. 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 Veltu. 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 Brenna. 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 Endurvinna. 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 Rust. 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 Heil. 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 Bagari. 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 Blása. Blása. Sofandi. Sofandi. Námskeið. Námskeið. Eigandi. Eigandi. Veltu. Veltu. Brenna. Brenna. Endurvinna. Endurvinna. Rust. Rust. Heil. Heil. Bagari. Bagari.
Bátur. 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 Öfund. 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 Hraður. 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 Klassískur. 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 Demantur. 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 Leiða. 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 Vissulega. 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 Mynd. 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 Meðal. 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 Grár. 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 Bátur. Bátur. Öfund. Öfund. Hraður. Hraður. Klassískur. Klassískur. Demantur. Demantur. Leiða. Leiða. Vissulega. Vissulega. Mynd. Mynd. Meðal. Meðal. Grár. Grár. Röð. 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 Góðgerðarstarf. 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 Klíantur. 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 Prósent. Prósent. Prósent.
Prósent. Keisari. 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 Ytri. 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 Leðtogi. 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 Borgarstjóri. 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 Manna. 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 Orka. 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 Röð. Röð. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Glíantur. Glíantur. Prósent. Prósent. Keisari. Keisari. Ytri. Ytri. Leðtogi. Leðtogi. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Manna. Manna. Orka. Orka. Skoðun. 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 Athuga. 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 Bráð. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Tré. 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 Ford. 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 Fylla. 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 Hér að neðan. Hér að neðan.
Hér að neðan. Hér að neðan. Meðaltal. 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 Hefðbundin. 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 Skoðun. Skoðun. Athuga. Athuga. Bragð. Bragð. Í staðinn. Í staðinn. Tré. Tré. Forn. Forn. Fylla. Fylla. Hér að neðan. Hér að neðan. Meðaltal. Meðaltal. Hefðbundin. Hefðbundin. Hoppa. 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 Kvitu. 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 Keira. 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 Andaðu. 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 Efni. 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 Þótt. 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 Mínus. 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 Hitastig. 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 Norður. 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 Tímaritið. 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 Hoppa. Hoppa. Kvitu. Kvitu. Keira.
Kæra. Andaðu. Andaðu. Efni. Efni. Þótt. Þótt. Mínus. Mínus. Hitastig. Hitastig. Norður. Norður. Tímaritið. Tímaritið. Leifa. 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 Vandræði. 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 Heilsa. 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 Sannarlega. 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 Tilgangur. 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 Bókasafn. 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 Skyndilega. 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 Myndarlegur. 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 Gleðinlegur. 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 Uppspretta. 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 Leifa. Leifa. Vandræði. Vandræði. Heilsa. Heilsa. Sannarlega. Sannarlega. Tilgangur. Tilgangur. Bókasafn. Bókasafn. Skyndilega. Skyndilega. Myndarlegur. Myndarlegur. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Uppspretta. Uppspretta.
Vestur. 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 Hreyfing. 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 Suðurhluta. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Ástíð. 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 Sal. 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 Jörð. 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 Leikhús. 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 Skipstjóri. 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 Þjófur. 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 Vestur. Vestur. Hreyfing. Hreyfing. Suðurhluta. Suðurhluta. Í uppnámi. Í uppnámi. Ástíð. Ástíð. Sal. Sal. Jörð. Jörð. Leikhús. Leikhús. Skipstjóri. Skipstjóri. Þjófur. Þjófur. Hlut. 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 Fagna. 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 Þota. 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 Munur. Munur. Munur.
Munur. Svæði. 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 Avenue. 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 Vængur. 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 Klárt. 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 Beita. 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 Vísindaleg. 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 Hlut. Hlut. Fagna. Fagna. Þota. Þota. Munur. Munur. Svæði. Svæði. Avenue. Avenue. Vængur. Vængur. Klárt. Klárt. Beita. Beita. Vísindaleg. Vísindaleg. Skrýmsli. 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 Heppni. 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 Skýrsla. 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 Flugfélag. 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 Fylgja. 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 Hliðið. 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 Herra. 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 Verkfall. Verkfall.
Verkfall. Verkfall. Tækni. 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 Hraði. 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 Skrýmsli. Skrýmsli. Heppni. Heppni. Skýrsla. Skýrsla. Flugfélag. Flugfélag. Fylgja. Fylgja. Hliðið. Hliðið. Herra. Herra. Verkfall. Verkfall. Tækni. Tækni. Hraði. Hraði. Heimurinn. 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 Strax. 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 Stöð. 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 Gosið. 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 Ennþá. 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 Hægur. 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 Grass. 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 Hjálm. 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 Vöxtur. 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 Banka. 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 Heimurinn. Heimurinn. Strax. Strax. Stöð.
Stöð. Gosið. Gosið. Ennþá. Ennþá. Hægur. Hægur. Gras. Gras. Hjálm. Hjálm. Vöxtur. Vöxtur. Banka. Banka. Áhrifamikill. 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 Sjúklingur. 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 Inni. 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 Kór. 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 Skipulag. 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 Bundin. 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 Venta. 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 Renum. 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 Niðurstaða. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Áhrifamikill. Áhrifamikill. Sjúklingur. Sjúklingur. Inni. Inni. Kór. Kór. Skipulag. Skipulag. Bundin. Bundin. Venta. Venta. Renum. Renum. Niðurstaða. Niðurstaða. Bankaðu á. Bankaðu á.